ឡូវហ្នឹងយើងមិនអាចឲ្យនៅគ្រួសារយើងបានយូរទេតែអាហ្នឹងថាបើវាសាច់ឈាមខ្ញុំមែនបើវាសម្រាប់តែមីងពូឯងហើយបើកផ្ទះលឺលឺម៉េះវានៅក្រោយវាលួចស្ដាប់លឺហ្នឹងវាអូដាក់ឆ្នាំកដៅងាប់បាត់មិនតែមកកាប់អីដាក់កដៅងាប់អារឿងចំនួនមួយគ្រួសារហ្នឹងមុខផ្ទះក្រោយក្រោយផ្ទះមេឃុំក្រោយវានៅតែខាងគេរហូតវាមិនដែលនៅខាងយើងទេអាហ្នឹងឥឡូវគម្រោងដែលរៀបប៉ុណ្ណឹងសង្ឃឹមថាវាឃើញហ្នឹងឥឡូវចេះហ្នឹងហើយល្ងងតាមកាចនេះហ្នឹងចុះមើលអាហ្នឹងហៅរុញទូកបដោយទឹកមនុស្សវាអញ្ចឹងឲ្យវាយកអាចឹងទៅទៅនេះហ្មងសុខបានបានក្រានអើយយកឲ្យភាវអបអាគេទឹកឲ្យភ្ញៀវមួយខ្ញុំមកចាំចាំមួយខ្ញុំមកនិយាយលឹងលឹងបន្តិចមកណាត្រាន់លេខផ្អែមមិញហ្នឹងអាចចាំមុខភ្ញៀវទៅនិយាយថាម៉េចចាំភ្ញៀវទៅបាត់មកអញជេរហើយអាមិនស្បជេរវារកហើយខ្ញុំមិននិយាយផ្អែមភ្ញៀវណាហ្នឹងឯងមកអង្គុយហ្នឹងដែរអឺបងចង់ដឹងបាទបាទនេះអឺលុយដែលបងបានដាក់នៅធនាគារយើងខ្ញុំណាអឺបានគ្រប់មួយខែហ្នឹងបាទមួយខែលុយបងដែលដាក់3000ដុល្លារហ្នឹងឥឡូវខែនេះបានខែដំបូងហ្នឹងបាន900ដុល្លារខ្ញុំឲ្យឯងដាក់10000អត់ទេឯងដាក់10000ទៅអត់3 4 5បាទ900ដុល្លារបងបាទអានេះលុយឲ្យគេបងលុយគាត់ដាក់ជានយោបាយអត់ទេលុយដាក់ជានយោបាយប្រាប់វាឲ្យដឹងទៅបានគុណឯងដែរនិយាយស្មោះត្រង់ទៅគួយបានគុណអញថតថ្ងៃបៃក្បាលហ្នឹងទៅខ្ចីលុយទៅអាដេញយកមាសទៅប្រចាំគេហ្នឹងយកឲ្យលុយហ្នឹងមកវិនិយោគតែគេចំណាញ់ហ្នឹងអូអឺនេះខែដំបូងបាននិយាយទៅ1000បាន300ដុល្លារហើយបងដាក់3000អញ្ចឹងបាន900ខែទៀតឯងរងលុយដាក់10000ទៀតដល់ខែក្រោយនិយាយទៅ1000មួយខែឡើង100ខែឡើង100អូខែហ្នឹងដាក់កាន់តែច្រើនបានការកាន់តែច្រើនទៀតអានេះខែដំបូងបងណាថ្ងៃដាក់ខ្សែកថ្ងៃដាក់ខ្សែកបើដាក់ខ្សែកខ្ចីវា 4-5000 ដុល្លារដាក់មកចំណេញកប់កដោងមកបាទចឹងអរគុណច្រើនណាបងអរគុណហើយខែទី2ចាំខ្ញុំយកលុយមកជូនបងធម្មតាចឹងបងណាអានេះកំឡុងយកឈាមក្មួយខ្ញុំដែរបាទអរគុណបងបាទបាទលាសិនណាចឹងបាទបាទទៅលាឯក្មួយខ្ញុំណាហ្នឹងជុំពូអាហ្នឹងពូដាក់មែនដាក់បានមែនគេអានេះខាងវិនិយោគទៅលើប្រាក់កម្ចីបើថាយើងយកដាក់1000ហ្នឹងទៅអញ្ចឹងធនាគារគេយកលុយយើង1000ហ្នឹងទៅវិនិយោគអីទិញដីលក់ដីអីហ្នឹងអាចចន់អត់ចន់ចាំមកគេចំណេញលុយយើងអត់ការអីដូចយើងចូលរួមវិនិយោគជាមួយគេអញ្ចឹងបើយើងមិនដឹងរកស៊ីអីឧទាហរណ៍គេទិញដីតម្លៃ1លានដុល្លារអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគេអត់មានលុយ1លានដុល្លារទេអញ្ចឹងគេយកពីប្រជាជនហ្នឹងម្នាក់1000 2000 2000 2000ហ្នឹងផ្សំគ្នាមកគ្រប់លានដុល្លារទិញដីហ្នឹងមកវិនិយោគមកវិនិយោគមកគេយកប្រាក់ចំណេញមកចែកយើងអញ្ចឹងដូចយកលុយយើងទៅធ្វើដើមរកស៊ីអញ្ចឹងមិនជួយចាញ់ឲ្យខ្ញុំ1000ផងខ្ញុំបានចំណេញដែរអឺបានក្បាលកន្លែងហ្នឹងមកចាប់បានប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងកាលហ្នឹងដងចោះអញខ្ចីយក5000ចេះដឹងរឿងច្រើនពេកហើយហើយចេះដឹងរឿងដឹងរឿងច្រើនពេកអត់ល្អទេហើយវោពំពាកអត់ទេបើរឿងល្អល្អអញ្ចឹងមានអីដឹងរឿងចំណាញ់ដែរហ្នឹងមាត់បេះបួយណាស់ឯងកុំឲ្យដឹងរឿងហ្នឹងយកទៅហែហៃទៀតហ្នឹងឯងប្រាប់គេហ្នឹងថាឯងមានលុយមានកាក់អីហ្នឹងអញងាប់ថាឯងរកស៊ីបានហ្នឹងគឺចំណែនឯងងាប់យកទៅប្រាប់ឯហ្នឹងហ៎ឯងក៏ប្រាប់គេនិយាយគេប្លន់អញឯងមិញថាម៉ាត់ទៅទៅលេងភ្លេងអត់ល្ងយឯងនេះអត់លក់ផងដឹងមកចឹងហៅខួរខួរវានេះវៃអ៊ំអូនេះច្រឡំអ៊ំពូខ្ញុំដល់ដល់ប្រហែលគួយចិត្តអ៊ំក្រូចគួយចិត្តអ៊ំក្រូចចង់មុខចង់ស្ដៀងចង់ឡើងអាយុចង់ឡើងអាយុចំមើលឯងដេកលក់តែមកភ្លឹបមិនបានផងថៃអ៊ំចាស់ហើយចាស់អញ្ចឹងចាស់គាត់គិតច្រើនខួរក្បាលគាត់ស្ត្រេសគិតរឿងនោះអញមានតែទេអញគួយឆាតឆាតមួយយាយយាយមែនតាមកគាត់ថាអញញ៉ៃយាយហើយនិយាយរឿងមួយលោកអូនអញអត់និយាយម្លេងមកឆាតតែរូបមកបេះដូងបេះដូងបេះដូងបងមកយល់អូចាំអូអំអានេះថ្ងៃមុនហ៎អាធូនីគីធូនីគីនឹងឆាតមកអីរហូតអូនអញអេតទៅផ្លាច់ដល់ទទួលកន្ទ្រើមផ្លេតអីយោព្រមបាទតែមើលឆាតឯឆាតម្លេងចង់ងល់បែរមកតារូបមកតុកតាមកហ្នឹងអីចំណាស់ហ្នឹងកំឡុងនៅកើតដែរចាំមើលងាយអញឲ្យសាកមើលលោកគួរអញទៅនិយាយចង់រឿងមនុស្សរឿងកម្លាំងវាមិនសំខាន់ទៅលើរូបរាងទេចាច
chắc đôi ông chơi xôi phơ nó đã khá là không biết nghĩa chư trong từng ngóp với cổ miếng anh vậy mà anh mà mát mơ kìa đó ơi mày mày ban lứa đó bê chăng chăng yên quạt với nhau luôn cho luôn lư còn là cái gì mà khăn á chân cá mà nữ về mày lư mực mua nó giờ nè chân cá cái thôn thóp mùi phụ ai tiêu tiêu nâu ý à tiêu tiêu ăn giáo chứ nè cái này khơi cha chứ ngay vì miền chiên nên phải chứ ngay cái này khơi như này nhé nắng ai bà con thằng khăn thằng đi kia nắng ai đi kia luôn bởi vì ơi Facebook một nhóm mới nắng chat mưa sớm mơ mất tin mà ta sớm mơ tin mà nè thời ngay sát mà nghe là cầu nó sát nó à nó hay tại phong chát năng mến à cái anh búng nơi phong dây thì nia kia đi một đòn hay búng nó ta à đây à phụ má này đây là bao nhà đây nhung lưu chưa nhung vậy đấy tìm khánh mà kia nó đi xây dương điện lại thì chẳng cái này ngày môn năng thằng mình điên nghĩa kia nó kìa màu anh xong lấy tu sạp rồi nghĩa quạt xong Facebook mày điêu đâu kìa à cái đăng trua xa kìa đâu khúc của xóm nó đang vui ơi à cái đăng bà ta vậy chăng đương nhà anh xưa anh còn lẽ anh nhá anh xưa đương thần nghĩa kia nó vật còn mấy cái đi ồ à thần nghĩa kia đập bù nhóm đi nó ngay ờ tạm mến à nó ngay nhưng mà phút đi quát đạn lối bay pon cho thần nghĩa kia nâng mà pon cá bầy rồi hay quật đạn bầy pon tâm phẩm ăn nghe nó kê do mọi quật phẩm buồn rồi ba hột lui xo xo đừng thế nhóm muốn nhóm khơi mấy này thấy bực hai cái lang ban mà rồi tiệt mà khai lang rồi khai lang rồi hay lui đau nhất là cái đèn ấy bà cát mến bơi nhóm khơi cái hột lui ai quật tự tuôn nhỉ nhóm mà bơi nhà xây nhóm ở chưa tại bà cát nhóm chưa bởi nhóm nâu tiệt trước đấy nhóm đăng về mong mình đi với small trăng mình đăng riêng ấy làm như lâu nữa pù bong ta bơi trăng đã ắt khóc luôn đây pua thằng nia kia kì là o đặt cho mua thằng nia kia nâng o men mà vậy tao cho em bờ bom bom đoàn đây thằng khung sống chẳng đại chẳng nè bà chẳng đặt đoàn đâu thì đặt thằng gặp đây nghe tiêu cái miếng ở đây chẳng cái miếng ở đây à cái miếng ở đây ông anh tôi chát luôn kia đấy đầy người đấy ngay sụt nhá mà khai bây giờ vẫn khai khơi lại bể như thế này nhiều bạc quay bao sao có bao có bạc bao mà giờ đấy chưa có hàng quay tinh vô thiệt bạn này vì là nhân thư thiệt đó nhân tinh vô khỏi nói bông phát ly nhãn cái này nhưng mà con luôn ấy nhưng mà tại nước trắng nó sẽ bẻ đâu cái này ta nhưng tại anh trong đã lại ấy trong đã ra bữa anh đi đây phun đó này bẻ đâu tơ mơ nữa bẻ đâu tơ mơ lên nè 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 khen nhau mới về đâu cái này nè tao mơ nè người chỉ lóm đáy đi thưa anh gì voi mệt mới phun phun nè nè ông thôi nè nhân từ đi chọn ai cái xa nữa tôi cởi lỡ con cháu trong xe lưới dẫn đi ê khỏi thằng hắn trăm cái lưới trong khai khởi nhau không mà chơi ôm mấy mày bỏ chưa là quạt ai ta hiên bà chán ngộp lần ờ thế để chú bác nè đầu tại con chú bác quát á bà mấy cái nước quát tao đâm tại bàn răng con lắm dành gran dành từ nía kia đã lôi ban lôi nó đã ban men ấy ý ban men tao không gì men tên mình phụ trong một ai căn chứ có tê tàn đi nhóm khơi nhóm lệ nhóm nó phụ chắc mà bà bạn ý bạn men nhóm lưu con giấy mà nhóm xuống bà ở đây bố bà anh men thế nào bà đóng anh đã tới bố anh ấy vì vì cá bớt vì vì men tên nhom mơ khơi đây mong vì ăn con ăn men ấy tới bảo lắm mà ấy bán này bà nhom cọt cọt đây cắn nước vía cả đàn bà bông rau thạch rau khâu thạch khâu thằng bị đau màu thế tại con là tham mắt con su còn o đó bọn nhom mình nó spill spill là đòn lưng phải chẹt trong cáo nó chưa mày mày đây bông bông vô mày đây đôi nhom dễ bị môn chứ nhom mơ từ nhẹ để mò tập nhẹ tập nón nó mơ từ kia đôi chim nó lọ bà bờ nhóm miền lối nhóm đại đen thì nhóm như mấy nó tao vi ót miền lối bốn miền trong mà pon đại bảy bảy mơ mà pon à mà khai vi ca bảy rồi nè khai cái bao lâu mà rồi tiền trong lối dương lao hết mà rồi trăm mười bảy rồi buôn rồi trăm rồi cũng mui rồi là hết cúp khai chắc à lối đau dương ót bạch thì nâng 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 nâng
vì đôi chạy vô lôi tới đạ bắt cắt lôi máu chứ nè đạ lôi mà con cắt con hột cắt rồi đôi kỳ rộp chứ à cái tha lôi cắt con ba à nó như cua đại thế tại sao ta cấu cho tí bạn bọc quạt mến ấy ông ý play tao hiên xong vé cái bọc kế ấy giống miên hiên nè xong lấy tủ sạp kế ao ý mau trả lắm đi lụa sầm lăng ý ăn ai lôi chơi thôi. Anh ấy vì sao anh lấy cái hào thả đi là lấy ai biết mến rốt sĩ ban ở sử dụng này nhìn đây mua man lấy phần này đi phố này này xua tha với bị bạc phần này. Ơ hay, chiên, đi là ca, ơ hay. Ơ hay, ơ hay, lý nhạc bên xoay là khuôn ta cứ nơi là khóc lấy. Cái gì thôi. Chôm. Ê, chào ơi, anh ngó đã lươi một cái là xua chẳng tiết. Dốc, chẳng ơn nóng từ lúc đầm bây dốc lươi. Dốc một vít nì dục kinh. Vít nì dục ấy kê? À, vít nì dục. Vít nì dục đầm bây cái hào thạc. Dọc lưới từ tiếng dọc lưới. Đói bà lưới nè. Thơ chí ôm bà con mùi bà phết. Tức bọn ai hào lưới nè bìa. Đói dương ông quý nghiêm lưu cái ấy. Vậy đấy. Dương ông quý nghiêm lưu cái ấy. Ây dương. Bốt phục ngon lưới cả bán. Nhưng ai trai cả bán. Ok. Dương bà cả lưới tê. Nét đồng hoi hào lưới nè bìa. Biết bà mô. Bà mô lưới group tí đồng bọn tư tiên phục lúc. Dốc mà ao dương. Đói ăn mì vai. Vậy đấy. Lưới về hai màu, chân bàn ta sốc chết, sầm rách, đây mình nói, ao dài đắng ấy, ha nồng bọt tuân pi pon là này, cho nồng nồng tình yêu kia ta về kê, á, tình yêu kia thấy kê, tình tình kia mọi đắng này, ta, chân ở nhâm đã lưới đá á, chào ai cần trao ơi, chê dục lưới một đạo viên dục tuân như mũi ta, ăn khó nó chào. Nè. Chà. Cầm ơn mẹ à phát cầm nít và bạn về từ nia đôi áo chào ai tiết. Nè. Mất tơ bạn. Ta rồi đúng. Mẹn bẹc ra chỉ vật ấy. Sáng tầm mơ mua chỉ vật này hay để không tăng rốc xí đó cầm lắng. Mong. Cầm lắng cái tôi là mong. Chà. Cầm nít rồi bác sẽ thay lùng đặc bị phụp lâu quá. Kê dốc lưới tự hào dốc lưới. Kê pra lưới. Tổ ô tí rồi lưới. Chà. Kê ớt mên. Rút từ rô lưới khuôn ai đi kia quý xuyên nhiên nó mới còn lại vừa lưới ho mò ho lưới ho lưới ho lưới ho u chân lối ta dương chất khai chỉ nẹ miên ấy ta cùng một prap âu chào ai đăng chân bài phép bài nào ông cùng phép chạm dương miên ở viết chư chạm mong tham mưu là đấy ban chỉ trao ban chỉ câu ban chỉ âu lăng chỉ thay ở đăng luôn được là chân mơ ông người đẹp buôn phép nẹ gì nghe này ta chơi lôi đại bản chơi mò mà po ăn á mà pua này lâu nữa ta pi pua này ở Hà Linh bị cứu này nhôm xăm ba ta mà đo cái tiết sâu mằng ui ta chân tập pe dương ở dương đặt lôi bên năng tới dương ban mà vẫn chọn luôn năng tiết thời trời cơn mưa mặc hai bay rồi nè mặc hai bay rồi mặc quần còn một pua ca một hai bay rồi pi pua ca phải mùi rồi dương từ đâu ấy dương cưới mặc lại nhỉ hay lôi ho mà hay khai thì pi pua rồi mặc hai năng ta ban lôi xù xù chẳng thích tranh bao kia chào như ăn vui mà anh đi cái hỏi tao viết này dốt rồi đấy viết này dốt à viết này dốt nó đưa mình khơi hụt hiếc như nào ôn hổ xe chân anh khơi nhá hụt riêng cái dao lấy nào còn đắng này vừa tết mới xóa lên thằng phun chưa còn đắng chỉ đúng luôn mà nó sấy thằng ngó anh rộp tết rồi nè chạy tay giấy pin nạc kê vậy giấy pin đang viết này dốt ờ chào ơi anh lên cha dân cũng cất chân bởi chỗ tha thơ là năng ấy đã tư mà tư đã tư cùng sẽ sơ kia thơ em mà sẽ sơ tê ơ chỗ là cha cho biết xưa à bóng ta biết xưa à ba ơi trời ơi bóng ta giờ anh bạch phà cha sắp bài ông cha điệp xưa grandma chạy ốc lê đi dây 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 dây
ចានេះបងតាក្រដាស់កងតាហៅចឹងអូយចានេះដេញបាច់កងតាគេទៅទៀតលុយចាទៀតលុយអើចឹងបងដាក់2000ដុល្លារណោះ2000អានេះគ្រាន់តែកាក់លុយទេខ្ញុំគិតចឹងបងដាក់2000ដុល្លារណោះ2000ហ្នឹងកាក់លុយចាចឹងតែខែហ្នឹងខាងក្រុមហ៊ុនយើងខ្ញុំនឹងយកការបាត់បញ្ជូនបងដល់ផ្ទះតែម្ដងអី600ទេ600ឥឡូវគាត់ពងសេកងត្រាជួយ600ហ្នឹងគាត់តែស្គាល់គាត់ចៅហ្នឹងកាក់ចាយគាត់បងលុយច្រើនគាត់លុយ10000ដាក់ពេមបានអើយមែនឆ្លាមតែញ៉ាំក្រូចខ្ញុំមកចេញចាប៉ិតមេដៃកន្លែងនេះជំនួសអ៊ំជាលេងមួយមកអឺដាក់ប្រពន្ធផងទៅជិះជិះអ៊ំបាក់ជិះសញ្ញាឲ្យប្រាប់បាទពីរនាក់ឯងបាក់កុំនិយាយចិត្តគេបានចិត្តប៉ិតមេដៃពីរនាក់អញ្ចឹងណាបាក់បាក់សញ្ញាមួយសិនចាំប៉ិតមេដៃទៀតបាទសញ្ញាស្អាតតាសញ្ញាលឿនណាហើយខ្ញុំបានមកដល់ខ្ញុំនិយាយទៅខ្ញុំសញ្ញាបាក់ចាំមើលកងត្រាទាំងអស់គេទៅយតាបាទអីអរគុណបាទក្រែនមកក្រែនមកក្រែនមកចឹងអានេះលក្ខខណ្ឌក្រុមហ៊ុនរបស់យើងខ្ញុំបងអាចជួយទៅបានបាទចាជួយមកច្បាស់ខាងក្រុមហ៊ុនយើងទុកខ្លួនឯងចាចាអត់ទៅហេអានេះអញ្ចឹងតាសញ្ញាមិញគាត់យកទុកឯងចាយកទុកអំអញ្ចឹងសម្រាប់ខែក្រោយខែដំបូងគឺ1000ខាងធនាគារយើងខ្ញុំជូនអំ300ដុល្លារហើយ2000ហ្នឹងស្មើខែទី1 600ដុល្លារទឹកឲ្យចៅគាត់ញ៉ាំស្ករគ្រាប់ហ្នឹងណាចាអរគុណណាអំអញ្ចឹងខ្ញុំជម្រាបលាសិនណាអំណាបាទបាទមួយបាទលាសិនណាចាខនហ្វឺមចាចាជម្រាបលាអីខនហ្វឺមចាខនហ្វឺមហើយអីតាខូចឥឡូវអ្នកខ្ញុំមើលមុខតាហើយមិនតៃតាណាតិចទៀតឯងនៅខុនដូឥឡូវកំឡុងមើលក្រើមហ្នឹងតាលុយម៉ែអញជួយឲ្យអើមើលងាយជាទេចុះវិញទៅខ្សែរត់អុយខុនដូឥឡូវទំនើបហ្នឹងគេចុះមកវិញតាមខ្សែរត់ខ្សែរត់បានបាន2000ចាបងមកចែកទៅណាស់គ្នាចែកទៅទីសណ្ឋរបស់ខ្ញុំណាស់2000លុយទៅក្រោយទៅអស់ហ្នឹងណាតែប៉ិតខ្ញុំអត់សូវចង់បានលុយមកនេះខ្ញុំចង់ឈ្នះគាត់យល់ទេបាទលុយខ្ញុំឲ្យបងឯងអត់ចង់បានលុយមកឈួតទេបានលុយយើងយកតែ4ចំណែកមកមិនបាច់ទេឥឡូវឲ្យខ្ញុំខំទៅទំអួយតម៉ែចង់1000ណា3 4 5 6 7 8 9 10ណាបងខ្ញុំ2នាក់នឹង1000 2នាក់នឹង1000ណាចាហើយទូរស័ព្ទលេខទូរស័ព្ទFacebook អីប្លុកចោលទាំងអស់ណាចាអូលេខថ្មីទេមកចាំចាំមានលេខចាំចាំមានលេខថ្មីចាំទេមកខ្ញុំណាមានការងារខ្ញុំប្រើក្រោយទៀតណាបាទខ្ញុំលក្ខណៈចិត្តពួនផងនិយាយរួមបរិយនឹងឈប់ចូលហ្មងឈប់ចូលគេចំណាំមកយើងហើយឥឡូវបាទមកជួយទុកចាខ្ញុំយកមកថាខ្ញុំអត់ចង់បានលុយបានទេខ្ញុំចែកគេស្មើទេណាបាទបាទខ្ញុំចង់ឈ្នះគ្រួសារនឹងអីវាមានរឿងតាមប្រជុំខ្សែកមែនបាទខ្ញុំចង់2000យកឲ្យ1000យក1000មានរឿងតែចំណងខ្សែកចង់ខ្ញុំចោះខ្ញុំចាំចំណងខ្សែកអត់អីឥឡូវមិនស្អាខ្ញុំហើយខ្ញុំបោកបានមកបាក់នេះទៀតឥឡូវបើឯងមានជួបបាយផ្សេងផ្សេងអត់ឃើញមានអត់អីប្រាប់ខ្ញុំមកនេះតែលឿនសិនដើរសុបូនតែឡាក់មកខ្ញុំតាមសៀវសៀវតាមនេះគាត់គិតតែម៉េចមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃគិតតែប្រោរឿងគេលោមួយរឿងចូលមួយរឿងអត់មួយរឿងចូលមួយរឿងខ្ញុំនេះផាត់ផោយផាត់ផោយបាទទ្វារមានបិទណាបងចូលមកអូតាចេញអង្គុយតាអញនេះចេញតិចតែតែមានលេខផ្សេងតែតាតាទេទៅអត់អីគេនេះធនាគារចែកគេមូលវ៉ៃបអីគេតែវ៉ៃណាគាត់ធនាគារខ្ញុំប្រាប់តែឯងហ្នឹងឯងអឺមកតពូខ្ញុំមិនស្គាល់ចាំខ្ញុំហៅពូមិនណាអញឆាតអញឆាតទៅផ្ញើទៅរូបប្រុសមកអញអត់យល់តែអញឆាតតញ៉ែគេក៏ឆាតនឹងអារឿងយើងដាក់លុយឆាតទាំងគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងហ្មងវាមកតែរូបប្រុសហ្នឹងហ្នឹងឆាតញ៉ែគេហ្នឹងអាហ្នឹង
anh thả nhà em việc riêng tôi tai tê à riêng thốn mà riêng là xuôi nó biếm cao làm top à top lô tai anh chặt từ kia nhấc pê kia mới top từ kia ở sài gòn chưa ha ở top của tay tôi lược anh ấy ở lược ở ấy mong ở châu tay rơi cái tay à riêng riêng từ nia kia nè anh xuôi bỏ miên rồi mà dạ hoa bu ấy mà hai con thân bu qua mà ta còn nom tay mau tung vong nè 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 mầm ra phù thì mình xua càng nghe nữa à ngày ní cho sấy cho một xong ấy bỏ mà đo nắng hậu càng nghe phù ê mọi anh cúi dẫn nó chạm dây cái này mấy đi một cái kìm crom phơi phơi càng nghe thì nghe kia thì nghe kia thấy mình thấy rồi lâu rồi tao na tay lược tao rồi kia rồi kia rồi kia rồi thì nghe kia nữa à ồ nhắm chóp rồi ta ha nhóm chụp đã ta mà khai nóng đã ta mà khai nóng ban ca mà khai nhóm chụp lên mới nè mới tao đôi sơ sưa dạ khán tham buôn rồi mà khai nắng ban khai từ bóng nóng ban mà khai từ bóng anh nhóm mới tao đôi sưa nhóm đọ móng nữa đây về tháng nó việc sai thốn đấy hai à tệ từ chân từ do lôi vĩnh nhóm từ do lôi vĩnh ở đó chứ mà à cái này mình phải anh thằng sai thốn nhưng mà tao vừa khơi phu ban à sai mình sai nhưng mà nắng không thấy thầy thầy phơi thầy chỉ có phê chỉ có nhóm bên thế cái này mui tranh bao kia nữa nó nhưng mà tập phơi tranh bao kia thế phơi tranh bao kia tranh bao kia phê chơi phơi phơi nó biết năng ấy thế kêu xa nhưng mà nghe tranh bao kia thế nhà phụ khu cả ba on on khu ba cả cả nó còn tranh bao kia chúng ta là trong ban trong miền lơ đi tha smart tập phê lơ chỉ nuối này chẳng á cái miền lấy miền xây nhỉ miền lấy thế cái lấy miền đã buôn một quan á tại chỗ thế lấy từng on bật hơi bật on lấy chẳng à ta Facebook của em blog đây à thì kia của anh đã nó vừa anh phải chụp à anh chụp vô ai đang khơi từ ngày đúng ấy cha mày mồ mồ lên châu là nó ngay trong cào vậy ngay do lối này đọ trong cào vậy đã đi không đại đại tôn thì tiếp không được cho thằng đó thay bên nhà tay tay đấy phơi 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 giống còn nó còn sao đại ơi cứ sao giờ nó phơi giờ thì phơi nuôi cho đọ lưỡi tua nè nhưng mình tập phơi cái bao bán đấy ôi đại tranh bao với là ngon sao đã phơi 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 cái bao bán phơi sao đấy hay ai sao sai สบายใจดีมั้งยมไหมไปไปใส่เอ้ยยมมันจะเพลย์กับเบาเต้เนี่ยกับเบาบ้านตัวเนี่ยครัวติดเพลย์เพลย์ตอนนั้นยมเมื่อยมลือโซเกย์ยปีเป็นไอ้พายจะเบากับเบาเต้ฮะกับเบาเต้มีนมีนวินิจโยเต้บ้านน่ะมาขายตัวเบาเต้ยมนานาโยลอยกามเอายืนสัวสัวไหมฮะบ้าอันท่าตรงหุ่นนั่งเบาเบาไงเสียดาวยมมาขายมันยมเจ็ดดังครัวตัวมันไงเนี่ยโจลอ๋อคือเบาไว้ด้วยเบาไว้ด้วยเบาไว้อันนี้บางกดมินเพย์ก็บางกดมินตะเทยมินเจ้าจอยไอ้แต่พี่ยิ้มเต้แต่ไอ้บ้านบ้านดังห้องเต้ซื้อนั่งกับลูมินไอ้จังจะไปทำเป็นอะไรไม่โมโม่นะเป็นอะไรเวชเฟซบุ๊กเวียไม่โมโม่ไงพวกน้องก็ล็อกจ้าพวกน้องสกาตานี่มันตอบเต้ยมไอ้แต่เพย์ใส่ยมมันจะเพลย์กับเบาเต้แต่งไทยตาชื่อพี่แน่ยังเอ้ยได้หอยยูนึงเรือเป็นลาเลียบนั่นแต่ว่าเนี่ยเอามาเรือเป็นลาเลียบนั่นอันนั้นเนี่ยจังบ้านลุยเตี้ยแต่วินยุกวิไอ้นี่อันนึงแกหาแต่ละโบกใจยังมืดคืนยี่คืนแง่คืนแง่ยังแผลพายยังพาลุยเชนยัยยังไงนั่งท่าอ่านนั่งอ่ะไม่รู้เรียงจังบีบบ้านนะโรซี่เหมือนไม่รู้เรียงจังบีบบ้านนะเฮงไงยังอัดดักลอยมาป่วนอันเตะกับโจลันชาติกับตอให้โจมาแนะใส่แดดเอายังหายยัยนั่งไม่ก็มันเตะตอมเตยตากรีนมาหนึ่งไงกรีนมาหนึ่งไงนั่งเกือบนั่งเต
tia chôn chặt ăn to bà tia kia đi cái chụp nó gì mùi tiệt ừ hay ta anh cất máy ta hay pa nhau mà đa lớn ấy nè ta anh gì đừng chia này bà ôi ta ơi ta ôi bẻ ninh ngọt từng ở cái đi ấy ta bà ta anh chụp bố ta pa nhau máu ở rương tia đây bà bà dây bà kia đi anh dây bà mấy bà ta anh nó dùng chân bà ta anh chưa phân chân bà ta anh chưa phân hết chá hay chân lôi một con nó ớt mê này ta câu na tại bao khi ấy ấy pa ấy mai vậy còn một miếng sao ngon lắm nè còn mấy chỗ tiệt ọt chọc từng mòn cô cho bảy đầy á mấy nè con ừ pa ơi nhà mày nè mày à anh tự nhiên ấy cái máu này như bạn miên được máu được pê này thế từ toàn để chơi trên nó tiệt sao mấy con ừ ta mạnh không thơm đang thơm lư mấy bị quất nghĩa má quá tay chưa đang chơm lư hắn là kéo bên nào thật anh tranh bao cây thả anh đi lụi ta sợ mẹ nói pa má sẽ mà nói nâng coi chưa nâng quật chân ấy tăng thật quật mờ ơi bị bệnh nè này mưa ta ai ta đây bọn anh thấy nàng cái thay ấy đây nhìn nàng cái thay ơi nàng cái gì ấy kì hả tê anh đang tới bàn gì ấy phóng ở ắt trục luôn nè bông. Tập bẹt ta ấy vô bắt tập bẹt. Mạnh, ấy nực sọc trong ta sọc ở mạnh. Ừ. Ờ ấy. Đó khnạ yum. Ở ắt trục luôn vần ấy ñam nom tập bẹt ư. Ta đ ới phép ế rương năng hơ. Rương ấy con. Hả? Ừ. Kì, rương ấy kì. Rương ấy kì mèo. Hả? Mục răng mai mới rương ấy kì. Đang sai à crua sa năng thiệt ai đang sai à. Hả? Vì thơ sấy đã cô xa dương tiệt đấy, bạn ta ai tực nè tực báo nè. Nhỏ đang nghe ta đã ai phẹp không? Ừ. Bố mày sợ. Anh thấy ba rồi kê mà, bên ngay nhóm hẹo ba, tao bạn ba nè. Chị ba ơi, chị ba ơi. Chị ba hãy vừa anh dùng nhóm liếp châu này. Ta là phẹp. Anh thuốc luôn nhóm cho tập bệnh. Nhưng sấy cái mẹ ổn mơ mà chăm xua ấy. Ôi, ta có hỏi ai phẹp bãi cái mạng tê, thật qua tranh báo kê, có hỏi ai phẹp tê. Hả? Cái mẹ ổn sấy cái hả? Chân bóng na kì mà mày xua ta cũng chùm hợt nhóm ba nhóm mặt đăng tê ấy nó đã bị bình nạ ấy ta chân bóng na kì tiệt đấy nơ bà anh nhóm miên là tha sợ ấy chân bóng chân tê yêu vì miên ấy ôi mà ơi miên... chăm mạch của anh nó miên chỉ vật luôn nơ nơ miên tình hai mơ thay là xa con chạy ơ anh chân bóng bình nạ kì ở anh dây mơ ơ ơ bật nhóm xuân đó mà bà mọ nó bình chẳng mày mơ đáy từ lý ấy ơ hay nó ừ nhóc cho nên là ca nên là ca nhóm tình ao chia đây tên nào chia đây tên nào ừ thì bay vô cứ có mũi tập plek tên nào tên này rồi có con tên nào này plek thì chừng nào nè là sao nhóm xua hay nên là ca hay là chia ba tên nào nơi nào ơi nơi nào vị à nào à vô có vị à vô nó nhìn tay lưu chứ mốt mau thằng nè nữa chào bạn ơi ôn cho phạm nhung mà vì ở dương không chơi với na kê bong ôn thằng nè tục chất ao kê bẹn chiên do miền ca ấy ấy nè là vì ở dương đang kiện mà anh lấy nhung phẹp của bạn đấy chăng không ta còn phẹp tha ắt chăng ai phải hay mãi đăng tê khai ai ơi quạt lạch thà quạt quạt tranh bao kê à kê vì nị dốt ấy kê đặt một quan tư không mà khai nó ban ca bay rồi ấy nụ anh tha chạy bao quan nó chạy bao quan đằng mê ơi lục ca ơi tiệt mặt nhóm bị đặt một quan tay tay nhóm à ôn phép thai ít che hồ xe miên hụt hiền chấm mà thằng ngâm thanh bao kê tôi bán quan trong anh ơi tiếc mà ngay sao tiếc anh bỏ nó bỏ hay ôm mà anh thử lưa ơi anh phật phê không anh anh xong dù ấy bà má là ai vậy sờ rốt tăng ấp bà má đi tăng chiên tăng ấy nè nè là ca ấy nè lối nè vì mình má đi bị quá nữa nghe bây giờ tôi nói cái báo bà này cái tham mấy bạn của anh để chưa kế kháng vinh dục ấy kế kháng nè cái ad facebook mà ai ô ad ad say kế cà phê nữa mến ai mấy bạn của anh thì chưa phụ nâng nhưng con là hơn cả la nó vì thời sự đấy vì mình đây thì nia kia mà nam đã lưu chung một sản phẩm đau dây sắt vinh dục ấy nè chả đánh đau bay quan bây rồi bây ấy anh vẫn chưa nó anh
anh mình chưa biết nè. À chưa mày có sao ơi? À cran đó. Hả? À cran vì prap mẹ. Cran. Ừ mẹn nè, nhóm đăng phụ ấy nhóm chú mùi à sao ý kê nè kháng bị dục nè sợi đăng tựa thông kê. Nâng ấy hay ơi, nhóm hào kê kren mà kê đó. Trô một trô con mùi kê, ta nhà kê luôn luôn đó nha. Anh khuyên mẹ đâu mà cái nơ ấy. Bông mà anh tay xua mùi ngon tìm mẹ mạch. Ê mạch. Bạn ấy xa là bạn vừa chăng nhắn năng năng. Qua tha thì chưa có cái lối qua tới nơi con đô chi sạch xài rột cho. Vậy đấy. Con anh chăng? Chà. Lộn, à cà răn, anh nói chà cà răn. Ôn. Ừ, ôn anh mà chà bông phát mà ôn. Bông miền cam phát. Ở miền ếp xế ôn mà bông mang con là xua mà tí vậy. Nâng ngay nâng ngay mà xua bà lời bác tẹp tẹp bó chôm á chôm á. Người chung xây kia tiệt bởi chú ọt tực nè chảy năng ấy nè. Mau mau. Mau mau. Chốn mau, ở bàn bật thuyền mà nhớ con. Anh. Cô cô nè, cô nè. Phụ bạn. Công chơi mà bẹp con mà nhóm thêm mau nhóm trăng. Anh bẹp con thế còn phụ trăng su à. À ngay mà nhóm trăng thương nó nào phụ. Ê, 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 mưa một con thì mưa. Có thầy. Mưa tới, mưa tới. Ta thầy thầy. Ta. Ừ, có thầy dùng. Ảm buồn rơi, ảm buồn rơi. Có thấy chứ lâu nay anh mình miên đang là po miên thà pu miên là anh thà bình dốc đã lôi một khang từ nơi kia ca về đang ở đây mày còn ồ anh nắng mà có đạn men ta có ban mặc hai nó có ban phòng buôn rồi men ban rồi men ta có nói chuyện tao ra xin mày quật quật đồng đài ở thế là lôi quật chốc hay quật chốc à bà nhầm lư quật sang bao kia đây ở thế quật chốc có miên và bạn chặt đôi ta phó nó quật lư quật khang pu miên nhom hay nâng từ đây cái nó kriêng xì xu kia đấy ta đang ấy thế nhom bạn đang thế nhưng quạt đăng tha tại tại quạt miên giấy tha cách bao kê dùng rượu rồi ăn ăn xong ăn ăn tê ăn ăn đôi tá này quạt là quạt chộp quạt phá quạt thằng quạt quạt phá bạ chết ăn ăn phá bạ không quạt miên đây phá bạ không ăn đôi tá không mất chân nè kinh lô kinh lô nhưng mà thằng say ha thằng say anh thằng say ở ôn à thằng say à pu mới nhảy kinh lô đi kia đang thằng say mau khăn bạ phụ na thằng say mau bao của cháu tang thế thôi ăn tê bơ phá hai chết phá chả ăn đi phá chỉ lô ta quạt lông khuôn nưng mà nè nung đấy nung đoàn bàn nung mấy tí gì ăn lông tí đã mày mơ ao nhóm hai kê nó dày hay ao nhóm chuẩn bị su kê tiệt mà chuẩn lịch anh mê ai khuyên nước tất đó cho mới chuẩn lịch cái đó các ba là luôn ngon mới anh chẳng mến ngày cái nói vợ mình nực hơn nhá tình như là ca tình chiên chun ơi á lưỡi cực phết nhóm lên ao đây anh mà chốt ăn sấy cái sạch đây mình prom ao vì ao tới ra vô ở trên tầng ta ta quật miếng này chẳng bao kia chẳng bao kia tiết đây à bì bòn à bì bòn à bù chai sạc là quật chui mà tiết đây chẳng mấy cái lô cả năng cái lô chăm đo khai cái đo khai cái lô cái bàn mau ấy đo khai cái bình xui khai nè alo bù bùi bù bù chui mà ta nhưng mà plan mà bùi ta nhưng miền đường thế bùi quật ở nhóm quật chăn bao kia thì đây kháng thành đi kia cao về thằng này muốn tới đúng phải bùi anh đúng muốn đứng đã bao ta mẹ chẳng bao kia chụp bê chụp bê bê chụp bê đi bao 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 chẳng bao kia chẳng cắt máu xin nhóm xong sai thả lôi nâng mân tạo đó thì kia lô tơ tâm nạc sai nâng mân bú ba ba ôn anh cắt em đi con bao quay nữa nào bao anh quay à hình dây muốn nhòi ba ý mình tẹp con giờ lôi nhóm mấy ba nó vinh mà miền bánh hai gì đấy bánh hai còn anh nhẹ đặc nuông phun khung mà mưa càng nhiều chiều bố đó này. Phun khung tam đan ra rắm ca ru nước bao dương phân bậc cắt nhưng đâu xin mấy anh cái tam đan chứ. Anh cho lâu con cháu không tranh bao kê. Con cháu phê muốn là bao kê nó miền bán là xuống mấy khung ớt chả. Miền bán thiết sang mấy khung ớt. Bà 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 bà. Tranh bao kê tiết hay. Tranh bao kê tiết hay. Tranh bao kê tiết à ngày nó rung phê nó nhom mình chơi à rương tại pù mình nhom đạn lôi thằng kia hay mình ban lôi cà mau ba a ca đấy nhom khơi nó cứ ban chẳng men tại đập ta nó có đạn đấy thấy có thả lôi có tranh bao khang thằng kia nào ấy hà lấy tại tầng khang thằng kia lên châu cái lính mình cài sai top hay khang thằng kia nó nhom khơi tại tầng mui pù ở ôn nhỉ nhom kết tha sang sai pù đông sang sang tranh bao các quạt tiền rồi tôi sẽ cái chung của lung kia mà thưa ba tại nhom tiền đúng không ạ à lâu dương mình ai cháu bất cả nhóm đồng pi đi ban này à riêng xe co mình toàn cho phong à lấy cho mau thì này kia mua gì đấy à lấy tuôn đấy là riêng tuôn đấy càng này đi nhóm khi bong thì nó hay khang thì này kia pin nặng chạy tàu khi được rộp an thì mà khi hai mau thì nhưng muốn thâu thầm đó nhóm mặt đăng lên nhóm mặt đăng lên nhóm con là anh nhóm khơi cứ quật hay chỉ về riêng bên cứ riêng khai tích đây quật riêng xì xù xù khi tích đây
អានឹងពូកុំកុំនិយាយថាតែនិយាយខ្ញុំណាបងនិយាយអ្វីដែលខ្ញុំចង់និយាយហេតុតែគេចាញ់បោកគេរហូតចឹងគាត់ឥឡូវឲ្យខ្ញុំដោះស្រាយឥឡូវក៏មិនបានទេអ៊ំមានទុកឱកាសឲ្យខ្ញុំតាមដានទៅសិនជ្រាវបាទជ្រាវព្រោះឥឡូវវាឡើងពីករណីហើយទៅមិនកិច្ចគេតាមដានទៅមកទៅថ្ងៃមានដានណាតាមទៀតចុះ Facebook លេខអីគេអត់ឲ្យអែតស្គាល់គេទេ Facebook ណាឆាតមកសាប់ប្រុសអឺអញឥឡូវចិត្តទៅពួកអញអានឹងធ្វើតាមនេះទៅហីមិនបាននេះមើលគាត់ផងលោគាត់ពិបាកចិត្តខ្លាំងនេះគេចាញ់បោកគាត់អ្នកបងណៃជួយលោកគាត់ដល់ព្រោះខ្ញុំអត់មានអីទៅជួយគាត់បានទេមានតែតាមដានខ្ញុំផងខ្ញុំគិតខ្លីពីណាឲ្យគិតខ្លីគាត់គាត់ឯងទៅជួយខ្ញុំតាមគិតខ្លីហ៎កូនណានិយាយទៅហារឿងសែកកនោះយើងមិនទាន់បានរកផតតាំងឃើញផងឥឡូវចូលមករឿងករណីធនាគារវិនិយោគទៀតចាញ់បោកគេអានោះយើងចាញ់បោកគេហ្មងហ្នឹងឥឡូវរឿងវាឡើងផ្ទួនហើយអញ្ចឹងមានទុកឱកាសឲ្យខ្ញុំតាមដានសិនបាទព្រោះរឿងហ្នឹងវាមិនទាន់ចប់វាកាន់តែគុណឡើងគុណឡើងឥឡូវពីររឿងនេះនឹងមិនទេខំលើពូហើយមាត់កាច់ទេបើគាត់ចាំតែចាញ់បោកគេរហូតដល់យើងប្រុងចាត់ទាំងអស់គ្នាទៅធនាគារវាមិនគេដាក់បោកទាំងអស់ណាធនាគារគេល្អល្អគេវាធ្វើការគេវិញយកតាមទៅតែគាត់ណាស់ថាមើលមនុស្សដឹងថាបោកកលាងទៅអេនិយាយទៅអីគាត់យំទៀតហ្នឹងឯង